Rancak, Mut. Mama, ini ado samba. Eh, eh, ha. Ko angek ajo lah, pon nan tingga di dapua dulu, eh. Ko ado lah dulu, ko angek lah dulu. Banyak lo kondak ko mah. Kecek banyak apak ko bagi piti untuak boli ka di samba dulu, eh. Jan banyak-banyak kondak lo ko ka den lai. Engkau ya, ko makan ajo lah nasi nan ado di piuak tu ah. Kapan porolu jo piuak-piuak tu ko makan ah. Banyak lo kondak ko nampak ko mah. Sajo lai duo ado samba jo nasi di situ ah. Banyak juo kondak ko lai. Ai, Ci, mintak cemilan ajo ko bitu. Mati karancak ko nampak den mah. Kecek ko ado ko nanam saham samba di situ ih. Di Srikam juo jiko. Kecek ko rancak ko model tu. Ih, samba amak tak apo-apo go. Jojok den ko mah. Eci, pokok dek Eci cemilan, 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 cemilan dek Eci. Ih, kopi mama. Eci pokok cemilan dek Eci. Aden sakali lai minta-minta cemilan ko, aden minta-minta cemilan ko, aden Srikam juo lah. Untuang nampak den mah, dak bersyukur nek olah ko nampak den mah. Ko dak ko cayia induak di lua tu nah. Namo den, den dapek dek ko, nan saelok den dapek dek ko. Mano urang mangaku anak ka ko? Parangai ko cingkak urang model tu ah. Siapo nan ondak? Aden ko dak diusir ko entah lai. Parangai ko model tu tu. Lah dak bersyukur nek olah, dak tu untuang nampak den deh. Aden buek samo model tu ah. Mangutuak juo lai, banyak lo cincong kau. Aduh, ajo nak kau tokok-tokok ye. Kau tokok-tokok lo mai du, kau ancua lo mai du, aku gudambung-gudambung lo mai du. Abek kau lah kain kau, kau ungguan lo biliak du ye. Kau ungguan ajo lo biliak du, aden nak ka mamboli-boli lo mai bau kau deh. Ilek dek kau. Tokok lah tu. Entah apo guno kau tokok-tokok. Aden caliak lah dek ko. Kau tokok-tokok lah, kau tokok-tokok lah lo mai du sakali lai. Lantiau sakali ka ko, malayan ka kapalo ko. Alun juo ka ko bantu tokok-tokok dulu, ha? Ha? Alun juo ka ko bantu tokok-tokok dulu. Ingat dek ko, ha? Iyo, ingat dek ko. Onde, Ci, kecek ko rancak ko model tu dek ko du, Ci? Ha? Kecek ko rancak ko model tu dek ko du, ha? Ha? Apo tu dek ko lai? Ko makan ajo lah nasi jo samba di situ dulu, ha? Kuah, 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 ko makan ajo, kuah, apo nan ado di tukuik, kuah. Banyak tu kondak nampak den mah. Kau tokok-tokok ajo lah mai du, eh? Ha? Kau tokok-tokok ajo lah? Ha? Alah, kau tokok-tokok sakali lai. Aduh, Ci, nongkok deh, mah. Beda, yuhu. Ajo lah minta utang. Apo, Mirna? Utang. Ado paralu apo? Utang ko bayia. Mana, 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 mana? Utang ayo beda. Jangan lupo. Copek 15 ribu beda. Eh, bisuak lah Mirna, sumpah den ado piti, den ado caliak anak den manyanyi, aku pacayan nyo anak den ko ah. Ah, nyo mintak samba, ayam gulai lah, cek, ikan goreng lah, cek. Aden ado samba lado tanak aden ni. Ado ndak nyo makan ko deh. Bisuak lah bayia, lo ado piti den kini Mirna, sumpah den, sumpah den kalau ado piti den Mirna, mamana den ko ah, sumpah. Ih, den ndak ado beda. Den ndak, idak, idak, idak. Bayia, bayia utang ko. Den ndak ado beda. Copek bayia utang kau. Bayia, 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 bayia. Copek lah beda, bayia utang kau, ah. Eh, udah tu bono ka den. Sakali lai mintak ka aku nyo, mamana den Mirna. Eh, ko 15 ribu nyo den utang samba den lah, dak ado den Mirna, sumpah den samba lado tanak, tiok ari makan ko ah. Mamana den ko sakali lai lah Mirna. Dak ado deh carito deh beda. Pokok den nanti ko siko, den nanti ko siko, den nanti ko siko, ha, den nanti ko siko. Pokok dak ado bayia utang kau. 5 ribu beda copek lah, ha. Kini musuh pagi, ha. Cek mai di. Ih, bapo si beda ko? Ko dak konsisten ko namo nan beda. Patang beda cek ko kaden bisuak den bayia cek ko kini mano? Den tagih kini mano? Ha. Melelep cek ko kaden dah. Mano kini beda bayia utang kau? Ha, bayia, bayia, bayia. Ih, mambana den nyo Mirna, sakali ko den mambana ka ko nyo. Pokok ko bayia utang kau, den ndak tarimo deh, beda. Bayia utang kau. Bayia utang kau, beda. Bayia utang kau. Ah. Ih, mambana den ka ko Mirna, bisuak den bayia di. Laki den suruah pai, Mirna, ndak ibo ko jo den doh, ha? Ndak usah ko mamohon-mohon ka den beda. Bayia utang kau, den ndak malin kundang deh beda. Copek lah, ndak usah ko mamohon-mohon ka den. Bayia utang kau. Ndak ibo ko jo den doh, Mirna. Bisuak den bayia di. Ih, bapo den mocek angin ko beda, bapo den mocek angin ko. Ih. Oke. Ih, beda. Apo ni bocek angin kau? Nanti dek kau, nanti dek kau, demi salah ni, demi salah. Hah? Ambiak kau, ambiak kau tu ah. Oh, kau ya, dak ngaroti ku nampak ni mah. Bisuak den bayia dek. Cek bisuak den bayia cek den. Iko nan kondan beda. Iko nan kondan, hah? Den bisa lah, lah, lah. Jangan sok bagak ko beda. Ih, sakik Mirna, ko. Bisuak den bayia, liek ko, bisuak den bayia, ha. Bisuak den bayia. Banyak tu ko nak mabongkak kapalo den ko. Bisuak den bayia, pelah ko den, ko den, pelah. Awas aku bayia suak. Den bawa preman-preman balai dua. Diancun dang ko dek. Siapo manang mah? Apo cek ko? Monang cek ko? Eh, kau liek kapalo den lah bongkak dek ko ha. Monang cek ko? Nyak lah dek ko ha. Hah? Hah? Apo cek ko? Hah? Hah? Kamano ko ka balai, ha? Hah? Kamano ko ka balai, ha? Hah? Hah? Kamano ko ka balai, ha? Cek ko? Indak, mah. Indak, Eci, doh. Indak, Eci. Ampun, ampun, ampun. Kamano ko ka balai, ha? Hah? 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 Iko nan kondan, ah. Sakik ku, Eci. Banyak ko. Cubo sakali mah ko, Aden. Sobek ko kapau. Ampun, ancoli si Eci tek beda Mirna ko dak. Ah, jadi, pesan nan kesan etek kini ko, nan untuak nan bautang, bayia utang e, basiongak awak deh. Kadang omo jo basiongak jo tetangga, jo keluarga, jo anak-anak pun omo basiongak deh. Dak malu awak dak bayia utang tu awak basiongak jo urang tu. Ha, jadi yang bayia utang, bayia utang dulu, di. Ha, itu ajo dek eteknyo. Eci ado ka Eci sampean? Eh, makasih, Ma. Dek Eci, pesan nan kesan Eci, jan malawen-lawen ka urang tuo, dak. Awak turuik ajo lah apo kecek urang tuo awak tu. Apo lai ka amak awak, jan ocok-ocok malawen. Beko awak ko naiak pase, atau mode tadi awak ko naiak pase, karena surga tu berada di telapak kaki ibu. Ah, itu dek Ecinye. Ah, tu, jan lupo sucribe. Indak sucribe deh, Ma. Ih, kok dia batuka lo ko? Kok tak sucribe? Nampak ada ni tulisan ko tunjuak luar. Sucribe. Ini dulu mode tu lo ni, Ma, tulisannya tu jan lupo like, dak, like. Ih, dak lo like doh, Ma. Dipotong like tulisannya. Kau tunjukkan like, nampak den ye. Amak ku salah-salah ajo dek amaknyo, Ma. Yolah, salah lo den. Nah, tu jan lupo komen. Oke, komen, ah, nyo komen. Komen, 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 eh. Kalau ini komen, komen. Ah, subscribe. Apo tadi? Like, komen. Nah, itu ya, guys. Oke, dadah.